Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini den dei di doro na wi baka, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi kisi fisiti fu wan delegasia fu a kompania di den e kari Halliburton Group. Halliburton Group na wan fu den moro bigi kompania ini grontapu te wi e taki abra stroom nanga energietori nanga den sortu dinsti dati. Na miti makandra disi dan a representi fu a kompania disi taki a abi ai na tapu Sranan fu pusu moro moni kon na ini wi kondre fu seti sani kon. SLM de now ya so e wroko bun tranga fu kisi en eigi plein baka fu frei fu Sranan go na Europa. Munde di psa de dan den okasi di de fu doro a marki disi nanga a monitori taki nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga wan grupu ministri. 6 augustus di psa de dan den hori san den kari wan workshop di ben abi a nen Baby Hospital Friendly Initiative. Ministri Amar Ramadhin sori a tapu taki a tori disi prenspari fu luku ala sani te wi e taki abra bobimerki tori. A proyekti disi sensi a yari 1991 de nanga kraka fu UNICEF nanga World Health Organization. So den wani kraka a bobimerki tori na ini difrenti gosontafersi oso. Èn ala fa mi de a banku kba, te nanga now mi de a bobi ete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.